ហើយមូលដ្ឋាននៃការអានខ្សែបាត់ដៃតាមរបៀបចិនគឺត្រូវមើលអត្ថន័យពីខ្សែទៅលើរឿងស្នេហាការងារខ្សែអាពាហ៍ពិពាហ៍ជាដើមការអានខ្សែបាត់ដៃរាប់បញ្ចូលទាំងការមើលសម្បល់បាត់ដៃទម្រង់បាត់ដៃនិងប្រវែងនៃម្រាមដៃផងដែរ អ្នកមើលបាត់ដៃខ្លះក៏មើលទាំងអត្ថន័យនៃក្រយ៉ៅដៃទៀតផងគេតែនិយមប្រើការមើលបាត់ដៃក្នុងការប្រាប់ឲ្យដឹងពីសំណាងល្អឬមិនល្អហើយមនុស្សម្នាជាច្រើនថាគ្រូមើលបាត់ដៃអាចជួយឲ្យពួកគេដឹងពីជីវិតនិងខ្លួនឯងឲ្យបានកាន់តែច្រើនតោះឥឡូវយើងមកដឹងពីប្រវត្តិវិញការអានខ្សែបាត់ដៃមានដើមកំណើតនៅក្នុងតំបន់ជាច្រើនផ្សេងៗគ្នា ជុំទៅតាមឯកសារកំណត់ត្រារបស់ព្រហ្មញ្ញសាសនានិងផ្ទាំងរូបជាច្រើននៅឥណ្ឌាដែលបង្ហាញពីការអានបាត់ដៃមានប្រជាប្រិយភាពនៅសម័យឥណ្ឌាបុរាណតាំងពី 900 ឆ្នាំមុនគ្រិស្តសករាជមកម្ល៉េះបើមើលទៅលើប្រវត្តិសាស្ត្ររបស់ចិនវិញការអានបាត់ដៃមានដើមកំណើតនៅក្នុងរាជវង្សចៅពីឆ្នាំ 1045 ដល់ឆ្នាំ 256 មុនគ្រិស្តសករាជ ស្មើនឹងប្រមាណ 3000 ឆ្នាំមុនមកម្ល៉េះ ស្នាដៃដែលមានលក្ខណៈស្រដៀងទៅនឹងប្រព័ន្ធក្នុងប្រទេសចិននេះបានលេចឡើងដំបូងនៅប្រទេសប៉ៃខាងលិចក្នុងសម័យរាជវង្សហាននៅឆ្នាំ 206 មុនគ្រិស្តសករាជដល់ឆ្នាំ 09នៃគ្រិស្តសករាជហើយវាត្រូវបានគេចាត់ទុកថាជាផ្នែកមួយនៃសរីរវជារឿងទាំង 4 យ៉ាងដែលបាត់ដៃរបស់យើងប្រាប់ឲ្យដឹងទី 1 លក្ខខណ្ឌគ្រួសារនិយាយពីសាវតាគ្រួសារនិង ខុនធាន ទី 2 ស្ថានភាពការងារនិងជីវិតបង្ហាញពីទំនាក់ទំនងរវាងឪពុកម្តាយនិងមិត្តរួមការងារ ទី 3 ស្ថានភាពរាងកាយ ស្ថានភាពសុខភាពរបស់បុគ្គល ទី 4 វាសនា និយាយអំពីវាសនានិងចរិតលក្ខណៈរបស់មនុស្សយើងម្នាក់ៗ តើគេមើលបាត់ដៃនោះ យើងមើលភាគច្រើននៅដៃឆ្វេងឬក៏ដៃស្ដាំ តាមពិតជាធម្មតាមនុស្សភាគច្រើនមើលមានសំណួរសួរថាតើដៃមួយណាអាចឆ្លើយបានទៅនឹងចម្ងល់របស់គេវាអាស្រ័យថាវាអាស្រ័យថាតើអ្នកចង់ដឹងអំពីអ្វីនៅក្នុងការមើលបាត់ដៃដៃឆ្វេងបង្ហាញពីព័ត៌មានពីកំណើតហើយដៃស្ដាំបង្ហាញពីព័ត៌មានក្រោយកំណើតដូច្នេះហើយដៃស្ដាំជាអាទិភាពនៅក្នុងការមើលបាត់ដៃច្រើនជាងគេនិយាយកាន់តែច្បាស់គឺថាដៃខាងស្ដាំបង្ហាញ 80%នៃការមើលឃើញវាសនាតាមរយៈបាត់ដៃនិងដៃឆ្វេងបង្ហាញត្រឹមតែ20%តែប៉ុណ្ណោះស្រុកមកវិញនៅពេលអានបាត់ដៃអ្នកអានបាត់ដៃប្រើដៃស្ដាំនៅក្នុងការអានជាចម្បងអញ្ចឹងបានន័យថានៅពេលដែលយើងមើលបាត់ដៃម្ដងភាគច្រើនគឺគេមើលតែដៃស្ដាំហើយដៃឆ្វេងក្នុងការបន្ថែមព័ត៌មានឬបន្ថយព័ត៌មានពីអ្វីដែលគាត់បានមើលឃើញ ដូច្នេះនៅក្នុងខ្សែបាត់ដៃរបស់យើងសំខាន់ៗទាំងអស់មាន5ដោយដែលយើងបានឃើញនៅក្នុងរូបនេះអញ្ចឹងគឺមានពណ៌ក្រហមពណ៌ស្វាយពណ៌បៃតងពណ៌ខៀវហើយនៅពណ៌រាងទឹកក្រូចហើយពណ៌ក្រហមបង្ហាញអំពីខ្សែអាពាហ៍ពិពាហ៍ពណ៌ស្វាយបង្ហាញពីខ្សែវាសនាឬក៏ការងារហើយពណ៌បៃតងបង្ហាញពីខ្សែជីវិតរបស់មនុស្សយើងហើយពណ៌ទឹកបិចគឺបង្ហាញអំពីខ្សែប្រាជ្ញាហើយពណ៌ចុងក្រោយនោះគឺបង្ហាញអំពីជីវិតស្ន
mùi tiết cứ hào thác xa thang xù. Xe xe hát liệt sẵn thân đòi tốt vì kào mềm tay chẳng ổ. Xe xe hát xoắc bánh chắc vì ả rộm. Cả bà tạch căm, cả cực ruộng mà nụ sinh tiết tận ná tổ lỡ rừng xe hát. Xe nít căn tài trống, căn tài quên bằng hai tha. Nẹ căn tài miên xe mặt ập hiếp cực ruộng ả rộm tổ lỡ rừng xe hát. À lâu dường thì em bị phá bánh. Cả xanh ba xe xe hát lấy hơi trống bằng hai tha. Quạt miên chùm nồi chất tích tụi nụ nông khá bằng hai cây xe đo lánh. Tỷ bì, bà sân bạc xa xa này hà, quên bằng hai tháng quát chi mần nút để phô phình tự đòi đầy sở lãnh. Miền thiệp em là hàm khăn khăn anh nâng đòi thiệp romantic tự đó đại cư đòi bà quát. À lâu dân thì em bị thiệp khóc này, bị tì tăng này ca chạp đàm xa nâng quên. Đôi dân khơi nâng khăn rụt thiệp nâng chấn. Thì mỗi kì miền ca chạp đàm bì côl mà đem tay chẳng ổn. Nít xa xa này hà, ok bố gặp hòm nâng. Hơi mùi tiết chạp đám bì côn mềm đáy gần đá. Hơi mà chồng tới chạp đám bì chân lót mềm gần đá nâng mềm đáy niềng. Chẳng kiên dây tha bậc xa xa ha chạp đám bì côn mềm đáy chân ổn. Tụ tì dây tha nẹ miệt xa ha đồng miến sốp hẹp mùi côn. Hơi tì bì bậc xa xa ha chạp đám bì côn mềm đáy gần đá. Tụ tì dây tha kê chìa mà nốt đá kết tay bì khuôn ánh tràn chiêng. Mà nốt đá kê xa lạnh bà đầy tha. Quạt mình sau chỉ khoa khoai từ rừng mai cù là bà quạt đấy quạt cực tại bị khuôn ảnh tê.
Tí bay, bạc sai sai hai chập đam bị chấn lọt côn mà riêng đai còn đau, nâng mà riêng đai nén bằng hai tháng kế chi mà nốt để nghi lệ nộp nóng ẩn lúng sai hai này. Bạn này thả khởi phím, sẵn lành phép tại mà đòn. À lâu dương mọc mơ rụp riêng này sai đai sai hai nó quýnh, sai lần hơi cho quýnh. Ok, dương mơ được rụp rụp hiệp này. Sai lần hơi cho quýnh, mấy cái hạt sai sai hai đấy. Hay tí bí, sai sai hai nó miền riêng chi rộng vốn. Hồi thì bấy miền riêng đạch đạch chìa tràn còn. Nhất kia thì thả bậc xa xa hà lần. Hồi cho bằng hành thả quạt ai đừng thật lẹ khổng lũ xa mà nút chìa tràn nè. Vì bậc xa xa hà miền rồng vùng muối. Rư tràn nó lờ xa nút. Vì bằng hành thả quạt mình rì rì chìa mùi nâng chìa vật xa hà. Bài cho bọn rồng bậc lưu nụ tê. Trong cao thì bậc xa xa hà đạch đạch chìa tràn còn. Nút bằng hành thả chìa vật xa hà rồng bậc quạt. Tùm nón chìa mình rì rì bọn màn tê. Hơi nọc nó nóng miên xài tôi khắc cắt bì lơ xài xài hà tiết phong. Ok, đôi khuyên nóng rụp hiệp hình chẳng xài xài hà cắt khní chìa mùi xài chìa vượt trong đường sọp khní chìa mùi nâng xài tại nhà. Bật miên xài khlay khlay sàng sàng cắt bì lơ xài xài hà. Nụ bằng hai thà chìa vượt xài hà nâng miên thiệp lăng cho rư chùm lúc chìa tràn. Ok, mì kì bằng hai bộ đồ miên lùm ạch dàng chút bạc này mà đón. Miễn cho chỉ mùi xài xâm khăn ở tây tiệt. Bậc xài xài hà rõ bỏ nẹ cắt chỉ mùi xài chỉ vứt nốt viê bằng hai tháng. Nẹ chỉ mà nốt để nghe rộng cực lâu chật. Vẹn bọn nâng bị bạc lâu chật tiệt. Bậc xài xài hà tròn hơi. Sọp chỉ mùi nâng xài phải nhá. Viê miễn đây tha nẹ ai cực cực rộng à rộng lâu chật rõ bỏ nẹ ban giang là ồ. Ok nít. Kê này dây ở lùm ất ẩm phì xài xài hà. Ok. À lâu dưng chô mọc đo chùm lợi tí phì. Kê này dây ở xài Việt Nam Vinh. Thì tăng xài Việt Nam nó đầu tròn cho lệch nữa. Kể chẳng xài Việt Nam nó cứ đầu tròn chụm lệch bộ xoáy. Kể bộ xoáy liệt sản thân bị cổ đáy hồi tất đó mà rìm đầy gần đá lại nó. Tỏ lâu ta kê này dễ dàng nạc lắc ẩm bì xài Việt Nam nó. Xài Việt Nam nó mình muốn bị dàng tích hào thác xài càng nghi. Ok, bẻ con nâng ạ chip càng nghe rồi bỏ dương. Xài Việt Nam chia xài đè rút bì cổ đáy tục căn mà rìm đầy gần đá. Hãy việc lọc bánh trang bị sống năng hay nâng ảnh chip rõ bọc mà nút mà nè. Lớ dương mà mơ rụp riêng rõ bọc về bình. Phải sân bạc xa Việt Nam mơ tôi chụp bạc hỏi trống bằng hành thác quốc. Mình phơ ở vầy trán khăn ông ca phạc đồ chì vật lời. Chì vật hạ miên sở thê rộp hiếp hơi quá trình tha. Chì vật rư ảnh ác cốt miên cầm nót bị cầm nát rùi tổ hơi. Bạn này thả bởi vầy cứ rung lịch khách cầm nót bị môn rùi mà hai quạt là sau. Miên ca phạc đồ cầm nít ấy trán nụ tê. Mà nút mùi chùm nốt miên rụp hiếp đạch chìa phí rư chìa tràn con. Cứ bằng hành thà quát miên cà phạc đô càng nghe chìa nhựng nhộp. Rồi thà càng nghe chìa rõ bọc quát mình sao thật thế. Càng nghe tràn tệ phạc đô. Rồi có miên cà phạc đô phí cả lại mùi tàu cả lại mùi chính chẳng tư. Tí bày miên xa Việt Nam phí bằng hành thà nệm miên càng nghe phí khăn ông phê tài mùi rư. Miên mục rõ bọc bằng thèm phí càng nghe bình màu. Về những dạng miền phù thác mà được phát thảm chân tư. Vì đại dương khởi nạc nô rụp hiệp hình chân. Tìm mùi xa bà hơi tròn. Tìm bì đạch đá chìa bì rư chìa tràn con. Tìm bấy miền xa Việt Nam bì. Miền chốt chìa mùi xa xâm khăn xanh tiệt. Chân ta miền chốt xa bài khắc xa Việt Nam. Đừng xa chìa vứt đam bì chùm lệch tài mùi. Xa Việt Nam cắt chìa mùi xa chìa vứt. Hỏi xa Việt Nam chọc trăm xa bạch nhà. Phát sân bác xe Việt Nam đừng xe chỉ vượt chạp đam bì còn lành tại mũi bằng hai tháng mà nông nít miên mà hãy chạy ta khắp buộc nâng miên tầm nông chất khăng cho buộc luôn ảnh. Tí bì, phát sân bác xe Việt Nam cắt chỉ mũi xe chỉ vượt viên miên đầy tha nệ chỉ mần nốt để hiên lẹp bóng phòng phải gọi luôn đầm bấy quầm trốn nệ đợt tầy. Tí bì, phát bác xe Việt Nam bằng chọc đòi chụp chỉ mũi nâng xe phải nhá bằng hai tháng nệ nâng chốc phơ cá bán tam sẽ đầy bạc ná ra bọc luôn ảnh. Ok ní. Cứ bộ ra miền lũng ất kê này dây âm bích xài Việt Nam miền tại bọn anh. À lâu dương cho mặc đo chùm nói tì bấy vĩnh kê này dây âm bích xài chỉ vật rứ chmua mùi tiết hào tha xài phản đầy. Xài chỉ vật chiếc xài đàn liệt sẵn thân nơi chung vinh mà riêng mê đầy. Chỉ thông bản ám miền riêng cao đôi thấp nú. Bảo vệ nịch xài nít miền tùm liệt tùm nôn đơn người dạ ca này dụng đề mà chắc bạc đầy rút nâu nụ tể. Tại vì chlọc bánh trang bí sâu cọp hiếp. Nâng thiếp rừng móm riêng cái tờ quỳnh. Chắc bạn này sẽ đẩy thà xài ní. Mình bàn sau bánh trang ở phía dụng chứa bởi đọc bỏ dưỡng tế. Phần tái vì sau bánh trang ở phía sau cọp hiếp riêng cái bỏ dưỡng quỳnh. Phần xanh bảo vệ quên cho bạn lõ. Bạn này thà sau cọp hiếp riêng cái bỏ dưỡng lõ. Mình sau chứng miến bánh hát trong ngữ đồng cát ở bánh nụ tế.
Tì mũi kiên dây tha cầm nong thùng hơi bạc. Tì pì xài tràn chiêng mũi. Tì bấy cầm nong tối hơi nâu chất mà rèm mề. Lào dân một mơ bì bộ rà miền bạc vĩnh. Rà sánh bạc xài chỉ vật miền căm cầm nong thùng hơi. Vì mơ tư cho bạc lõ vì miền này tha mẹ chìa mà nốt. Miền thiệt xoa hấp hơi rì rì. Xài căn tè vĩnh có miền này tha căn tè lõ bằng đây. Tì pì bờ nẹ miền xài chỉ vật tràn chiêng mũi xài bằng hai tha niệm miền tiếp ọt cha pinh mùi chỉ vật tại mà đồ cho bậc sai chỉ vật nâng căn đại trán có vì lọ tổ đàn ở đấy tị bày bà sân bàn niệm miền sai chỉ vật niệm sai chỉ vật miền cam cầm nóng tối hơi nơi chất nâng mà riêng mê đáy quát nghi nâng hót nươi nâng ọt cầm lăng bà này tha ca nghe chịp rồi bỏ quát chụp hiệp lũng bại những từ mùi tiết kênh dân bì sai chỉ vật nâng đáy cứ đạch bì đà mực sai bài trong clay hơi mình chụp bài ok ta viện miền ảnh này dạng nạc lá thật sát bác xa chỉ vượt miền đạnh nâu lơ nâu đàm xa bằng này thật cô là mà rèm mê cô là mà rèm mê đáy nắng lúc bằng hai thật miền chủng ngư chỉ rưỡi rưỡi nâu phê có mà được thiệp thế cho nên thật sát bác xa chỉ vượt ở bỏ dương mình sâu vến bằng này thật viện clay chẳng nâu mấy dương miền chủng ngư chư chỉ rưỡi rưỡi tí bí xa chỉ vượt đạch nâu cổ lực xa lúc bằng hai thật miền bà nhà sâu gặp hiệp rồi hô tật đó là chả chờ rìa. Tị bày, miễn xa chỉ vật khlấy rưu sạng bởi hành tha nẹ ụ xa chữ với mình mến miễn này tha nẹ miễn này dục khlấy lại tham này bọc lực lệ khả nát nẹ cư chìa mình nung mình nẹ đã miễn thiệt xa mọt rong nâng chè đạc luôn bởi bàn tổ nâng phát đấy bằng tay chìa mình nung phụ cái khá yên bằng tịch khá bình nít mình nung xanh tiết ai miễn ở tịch bồ lưu rực rực rong nẹ dàng xuống lực nông chỉ vật lão dân một bờ ruộng đen được xài miền đồng vong rồi cày cao anh đi bẻ con xài cho một được nhé xài quấy phần tái miền này đâu còn lại khoa trăng đôi nam cạn thì bảy ta lão dân một bờ vì rừng là bạn quấy ra sân ba miền đồng vong đôi cỏ đâu lợn xài chỉ vật nẹp phải hai chi ai miền ruộng bù đen cài nà mùi rư miền chủng ngư trâu nặng chỉ ba được không một tí pet tôm hôm này đồng vong sọ bánh trăng vì phết thun phô này chủng ngư rư ruộng bù bảy ở pí ra sân bạc xa chỉ vật quên vận tài miền đại còn lại nào mũi quê miền đầy than nè ai đừng miền rừng à phó phlem phlem nào mũi cả lần tị bảy ra sân bạc xa chỉ vật mờ tàu trón hơi đôi chia nam phú ba đáy nè cụp nào cả dầu chặt tục đại trong phố mà nốt đại nè sờ lánh quạt và hai chia chúc bài nhà sau có phép chan chuyện nè đầu tay tiền ok đi xa chỉ vật miền tài còn lại à lão tị buồn thì em pí xa phải nha về phần năng phải nha chỉ là quay ra bằng đồ dương quên rước hào tha xa mà nốt sai phải nhá được có sai mà nuôi dạy hai bàn pì sai phải nhá được có chiếc sai mà nuôi nước chiếc sai để nuôi chân lòng mềm chân ấm nâng mềm mềm đầy nâu pì cào sai sai há nâng liệt sơn thân pình tì bạt đầy về mới đâu đôi phù bạt đầy chỉ pì smart khné hơi cho bàn trắng pì tàu chết nâng bọc lực lệ khné à lâu giờ mà mơ pì provide nhận bảo vệ vén thì mũi việt ba tôi hơi vén thì pì cầm đầu về bảo vệ thúng thì bấy miền rồng vùng thiệp cho bà loa thiệp cho mà nâng vào vai nick sai phải nhá bằng hai pì cả chọn smart ở đây nâng theo quy là đảm bảo bọc nô đối với căn tài miền sản đạp nô căn tài lo căn tài quên căn tài smart nô bọc nô căn tài smart quầy bà sân bậc sai nâng quên ban gặp đặt ná thiệp chọn quầy đảm bảo nô có tổ tam nô đại tỷ pì bà sân bậc sai phải nhá chỉ cầm nón thôm mũi tập tha nè chỉ mà nô đại phổ bình tại thiệp chỗ này bật đặt tỷ bảy bà sân bậc miền rồng vuông nâu lơ sai bằng hai tha bọc nô miền ca chọn chám mình sâu lo hơi nâng nghe rung khan pin đã tay phòng đài ở lâu vẹn con được xe tại nhà đấy vẹn con được xe đạch đạch cầu ok đạch chìa pi rư tràn con xe nâng miền đôi chìa rồi lô thầy sro chìa môi nâng xe chỉ vật đo là cỏ đầy bậc xe tại nhà đạch chìa pi rư tràn bằng hành tháng nhẹ chìa bậc cùl để miền xe mà đầy phôi xuôi nâng nghe bạn thực chật tí pi bậc xe tại nhà chìa xe rồi lô bằng hành nhẹ tha chìa bậc cùl rư có chìa mà nốt đại ủ xa miền ca bắt đầu smart đấy bàn vô lại bàn này thảo xa tay mà đo mà cả tí bảy bậc xa phải nhé chia mũi nâng xa chỉ vứt sọc ní một đo cỏ đáy bằng hai tháng chia bậc cùl đại miên thiệp ông ái chia thòm đá cho chất xa cam mà thiệp hàng cào miên cho chia mũi xa tầm khăn ok miên cho mũi xa tầm khăn là tay tiền ok thì rụng thêm này là ngập tính đặt chia xa chỉ vứt đạch tiệt sai chỉ vất nâu cầu mà điểm cần đá đạch tiệt sai chỉ vất nâu trong cần đá bạn ấy hơi trong khói đạch tiệt sai chỉ vất pi đa mỏ
nấu bếp đại nấu bếp đại xài phải nhà bạch trên bị xài chỉ vất nấu tròn cào mềm bị bảy bằng hai thả bọc cồn lấy chia mà nấu ngập ngập nâng phải dặn phải dạy các bù hơi quạt chia thò mặt đá tăng rắn nâng chọc xuống nông ca nghề là bọc cồn bị nấu bếp đại xài phải nhà bạch trên bị xài chỉ vất nấu tròn còn đang lấy bạt đáy bằng hai thả mà nấu nít chia thò mặt đá cực tràn bê hơi bị bạ nông ca xâm lại chất phơi bảy mùi nấu bếp đây nó về để xài phải nhà đặt trên vì xài chỉ vật tăng vì đào mốc bằng hai tháng mà nó nít đằng vì chất cũng đất rồi bọc luôn chứ mà hơi vui vui mà để chơi vui không cần slide top toàn về lý tôi tạm cả phải pru là mùi ok nít xài phải nhá kê như vậy tại phần này anh ở lâu dương một đằng vì xài trong coi mình kê như vì xài à pia bị pia xài à pia bị pia cứ chỉ xài clay nấu chân lọ đa xài à pia xài apia bị pia cột đai ok nấu còn chờ lọc sai này ha nên cột đai vía cho bánh trăng pi tầm đẹp tầm long romantic nên ca rib apia bị pia nẹt khác có miếng tràn sai hơi nẹt khác tiếp tai mũi sai to một án thì ca bỏ sai lâu giờ mà đăng thì ca bỏ sai mình chấm nún sai apia bị pia tìm mũi pi sai bạch bài thà nấu bài cột đai bao giờ nữa bài cột đai tám hai về miếng pi sai bạch pi pi tràn sai tai miếng mũi nát bạch luôn ประสันบาเมียนแต่สายสมาร์คเนี่ยโอเคประสันบาเมียนสายปีสมาร์คเนี่ยบาชบ้านุกบางแห่งท่าบกโกลนี่เราประหยัดเคลโชกนุกในห้าไตรกาวโอเคจังจังยึดท่าประสันบาเมียนต่อปีสายเต้เฮ้ยบาชบ้านจังเวียไอเปียกวนชมวยนุกสายในห้าไตรกาวที่ปีประสันบาเมียนสายจราแต่ขมิ้นมวยน่าชบ้าเชียงเกนุเต้บางแห่งท่าบกโกลนี่ไอหนึ่งมันเมียนชีวิตอาเปียปีเปียดอริเรนุเต้บันเดทายวิจราเต้ตอนแรกวิขมิ้นมวยน่าชบ้าก็mình ai chụp ảnh ha chỉ vẫn ở phía bị phía hôm nay thấy cái này bị bảo bay sai liệt đo chuẩn lo mà đẹp này niếng đừng cột này miền sai liệt đo cro mà đẹp này niếng hay thì bấy sai liệt đo cro mà đẹp này còn nào person ba sai ở phía bị phía về liệt đo cột này chỉ có thang cầu xa rồi có sao mấy thể gì đó bảo bảo cột này miền nẹt miền khai thì chỉ nẹt miết rồi có ru nấu giang ru gì rẻ tiện thật sân bậc xe áp phía bị phía quê liệt đo chân lọ cao mà riêng cổ đáy nâng mà riêng đáy niêng bằng ngày tháng bộ cổ nít miên ca rực ăn khăn miên ca rực ăn khăn chẳng bố nẹ đẹp dụng một thôi chỉ cổ xa ok tí bày tu chỉ dạng ná bà sân bậc xe áp phía bị phía quê liệt đo hốt đo mà riêng đáy cảnh tạo nốt mình mến chỉ rương lọ tê đà miên này tha kê chú mua nâng đầm náng ai chỉ ruộng ở tí bốn phí áp phía bị phía anh đi tí bày kênh dạp rụp riêng này xe sai bài chỉ pi một trăm gram cồn đáy miền rừng vốn thấy còn ngọc về đường còn ngọc một tí chẳng đi về phía con đường điện bảo vệ mình và sẵn bác sai à pia pi bài chỉ pi một trăm gram mà đem cồn đáy bằng hai thao bột cồn đi cụ tài dục chặt tục đạn trong bộ ca cục cồn này ha cụ tha ở đây rồi phun ai chạy trên bị luôn và sẵn ba rừng vốn nấu lợn sai pia pi ở đây rồi phun ai luôn nấu bài thế đòi hết phong mùi chấm nước không thì giảm tiền là mùi ประสันบักซาเปียปีปีกระงอกบางแห่งท่าบกโกลนี้เมียนจำลองติดตู้ปนนกนกน้องกาอริกาเคยจังเรื่องลมอัดเปียปอนแต่หนึ่งสายบาดใดเตียงตามก็เมียนตายปนไอ้เฮียประสันบักบกโกลมันอยู่ตรงจุดไหนนะไอ้คำบรรลุขันกราวมาวิตาโอนิบ้านฉันเลยเชื่อเยี่ยมชายพระบรรดาติดสมอคุณจันทร์ชมพูมาตามตุสนาโนวิตาโอนิ